Le faisan doré. Quand le faisan doré courtille sa femelle, il fait, pour l'éblouir, la roue, il étincelle, de feu plus chatoyant qu'un oiseau de vitrail. Dressant sa huppe d'or, hérissant son camail, couleur d'aube et zébrée de rayures d'ébène, gonflant son plastron rouge ardent, il se promène, chaque aile soulevée, en lointaine allure. Son plumage s'emplit de lueur, il marbrure son col vert bronzé, l'ourlet d'or de ses peignes, l'incarnat de son dos, les splendeurs incertaines de sa queue où des grains serrés de vermillon sont alternés avec des traits noirs sur un fond de riche, somptueuse et lucide améthyste. Tout s'allume, tout lui. Et sur ses yeux muants de claire pierrerie, s'unissant, se brisant des joailleries, que certissent le bronze et l'acier et l'argent, court encore un frisson d'or mobile et changeant, qui naît, s'étale, fuit, se rétrécit, tressaille, éclate, glisse, meurt, coule, ondule, s'écaille, s'écarte en lacis d'or, en plaque d'or s'éploie, palpite, s'alanguit, se disperse, poudroie, et d'un insaisissable effet, Eric Réseau enveloppe le corps enflammé de l'oiseau.